Каридел елгаһы Башкортостандың төньяк көнсыгышыннан тау урмандар аша агып килеп, Өфе калаһы янында Агыйделгә кушыла. Уның буенда яшәгән халык елганы Өпә яки Уфимка дип йөртә. Балакатай районының Билән авыл советында Өпә буе башкортларының олы йыйынын үткәрүгә әзерлек берничә ел элек башланды. Башлап йөрүче Кәркәй авылының уҙаманы Әнүәр Галиәкбәров булды. Килен тарали күлмәгеңде тегеп тә бетереп килә бит әле. Иртәгә байрамына шул килнемә күлмәкте етештерергә кәрәк, юк тапылмай инде бүген. Менә, әней, тарали кайнамдың нидәрен, тастымалдарын китердем һиңә. Бигрәк матурлар. Ямил абыйың шундай бик оста ине. Шундай тастамалдарды күтәрергә, балаттар һугарга, эскәтердәр күтәрергә. Менә бит. Бөтен эше шул ине ул һәр Ямил апайдан. Һәр апайда шунда бөтә булышып йөреп утыра ине, бик матур. Байрамда ништәтер бит икән, буларда кайда куяр бит икән. Элеп куярбыз сөйдәргә, борынгыса. Тамбурлы кайы үрнәктәре менән биделгән йорт яһазында, күлдәктәрдә Өпә Каридел буе халкының осталыгы, зауқы сагыла. Безнең заманда күтәрү бөтеп китте бит. Без шулай эшләнек менә. Менә шулай селтәр тота инек. Остарын һүреп сугыштап куя инек. Килем осталар инде ул. Беләмен килен шулай эштәргә. Вай, килдең килен дә тастымалдар бар. Имен яшәһендәр. Төньяк көнсыгыш төбәктә етендән яки киндердән туқыма етештерү хатта колхоз осырында ла һакланган. Етен сәсеп, туқыма һугып, кием тиккәндәр. Тастамал, ашъяулык, шаршаудар сүпләм һәм күтәрү ысулы менән биҙәкләп һуғылған. Менә был күтәрелгән шаршау, күрше йома икәнеке. Был үҙебеҙҙә үҫкән етендән һуғылған. Менә был ваҡтары суптарҙы тип әйтелә. Менә эргәләренә яңынан һуғып, суптарҙап ҡуйғандар. Был яғы күтәрелгән. Балаҡатай районының Билән, Әшәй, Кәркәй һәм башҡа ауылдарында элекке оҫталарҙың ҡул эштәрен бөгөн дә таныйҙар. Һәр ауылдың үҙ оҫтаһы булған һәм уларҙың исеме лә, эштәре лә бөгөн байрамдарҙы биҙәй. Шул бау менән ҡаҙаҡтар ҡуйып, тартып, әйләп ҡуйылар. Бигерәк матур була туғайынлар. Өй һайын. Был шаршауҙы иртәгә беҙ байрамға алып барып эләбеҙ. Күрһәтәбеҙ. Күрһендәр боронғоно, һоҡтанһындар. Хәҙер менән ниндәй оҫта булғандар беҙҙең боронғо кешеләр. Ярай ҡыҙҙар, балалар, ҡыҙым, килнем. Был шаршауҙы йыйып алып торайыҡ. Иртәгә байрамға алып барып эләрбеҙ. Менә ҡыҙым, һинең хәҙер күлдәгеңде бөгөн бөтөрөп ҡуярға кәрәк тегеп. Иртәгә байрамға кейеп барырға. Матур булған күлдәгем. Беҙҙә оҫталар күп, ҡайғысылар. Тегеүселәр ҙә күп, үҙеңдә өйрәнерһең. Алла бирһә. Алла бойорһа, эйе. Ҡайылған йәки сигелгән кейемдәр Ыҡ, Танып, Каридел, Дим буйҙарында, Силәбе һәм Ҡурған яғында йәшәгән башҡорттарға хас. Бик күңелле. Гел шундай эш менән булғас, үҙемдең ҡулым менән эшләгән эштәр миңә ҡәҙерле лә, күңелле лә, балаларға ла бер иҫтәлек булып ҡалһын тип. Менә алъяпҡыстарҙы ла ҡыҙыма ҡайтып бирҙем. Хәҙер тағы бер ағайымдың ҡыҙы бар. Аңа йәшел сәтин һалып ҡуйғам, тағы ҡайтып бирәм, Алла бойорһа. Кәркәй ауылында йәшәгән Сания инәй Усманова өсөн байрам ул милли кейем, туғандар менән осрашыу. Миңә һикһән бер йәш, тегенәм. Кем тегеп бирһен? Тегемсе юҡ бит, белмәйҙәр. Йәштәр әйтә әле ул, беҙгә лә күлдәктәр тегеп бирәләр итеп. Утырға ваҡытым юҡ. Жәй көнө баҡса
Kış buha gün kıskak. Malım da var da. Burungunu haydayбыз. Tutuş gülmekler tigabız. Odun ita gidip. Oňala tasma halıp keýerler. Ul tasma halıngan güldek attaganda oyak kavuralmay yoka sitsanan neýden bulhala. Menaның nindey maganahy. Öpe Qaridil yılğaһының үрендә яшәгән башкорт ырыулары Катай, Балакатай, Öpey, Кошсы ырыуы хатын-кызларының киеменә лә гүя был төбәктең гүзәллеге күскән. Мен үзем 12 яшьтән кайына баштагам. 12 яшьтән. Әле лә кайынам. Хәзер үзем хикәнгә табан киткәм. Әле ашкеге һәм күрәм әле. Яшь киленде милли кием кийдереп, уракка, хайыр яки бия һавырга, утауга яки бесәнешләргә ебәрү әле лә осрай. Башка милләттән төшкән килендәргә каюлы алъяпкыз кидереп, яулык бәйләп, муйса тагып, коймак койдырту борындан килгән йола. Ул ергә еректерү йолаһы. Еңгәм була торгайны. Ырысса, ырыс еңгә. Ошоны башкыртса, коймак пешерергә өйрәтә торгайнылар. Шул минем исемдә калган. Ул аңа алъяпкыз кидерә торгайнылар. И артка улларса яулыкты артка билеп, ул улы мүйес алдында коймак пешерә торгайны. Ендер булган хайын бәлким искә төшер, агайдар, бабайдар өйрәтеп, без адак үзебезнең балдар ендәрдәргә өйрәтеп, онытылмасын үзебезнең ырыулар. Менә шул байрамдар. Bizden ulu Kartınay'ın giyimleri bulgan, şol anın kızına kalgan indi, kızından ineyim alıp kalgan. Silebe ülkesindeki avullardan bigire köp kelgenler, biz olарды magazinlarga barganda gana күрәбез инде. Хәзер алар безгә үзләр кунакка килгәннәр дигәндәй, бик кыланыслы, милли киемнәр киеп килгәннәр. Мин карап торам да әймә, аларның кайылган нәмәләр хәстә безнекенә охшаган хымаграк. Якындар без алар менән. Кәркәй авылының кул эше оттаһы Соня иней Усманова кебек агыйнәйләр, хезмәт ветерандары байрамда бик күп булды. Тауган төбәгенең матурлыгы һәм байлыгы, халкының отталыгы һәм уңганлыгы өчен горурланып, шатланып бетә алманы Öpә буе кешеләре. Бұл қызыл сәтин гүлдәк, электик сәтиніне. Хәзер мындай сәтиндер юкта. Юка кына ситсалар. Менә бұл сәтин гүлдәк шулай тотыш остан тотылган дип әйтәбез. Менә җөе монда остан бөрелгән. Бұл остан тотылган дигән булалар. Әтү өстән халынган тиләр өстән халынга. Инемдә 80-гә итәде булды. Onu böktep, güneşlerine itip, haypap, kına halıp koyayın egil. Bol salgıydı kemzül degen bulalar, mına kayıp tegilgen, mına king arta. Özlerinse bir deybuğamıgan defa sundarı, king kemzül degen buladı koyarlar. Mına bular tüp tüzbit bol kemzüller, tüp tügülgen. Bulardan kayıp tegilgen, keselerle kıya. Öpә, Öfü, Qaridil буе башкорт хатын-кызларының киеме башкорт милли киеме фестивальләрендә, Рәсәй халыкара милли кием күргәзмәләрендә куела. Кайда гына яшәгән башкортларны, тугандарыбызны, якташларыбызны күрәбез. Кызлар кигән әйберләр, менә шушы костюм дип әйтәм инде. 1954 елда минем апайым кайган үзе. Күлдәк инде, алданрак тиккәйнем. Kunakka gına giyberibez, mescitte baram, mescitte saksı ister bamanlar, mineletik. Ona tegi butarga mini vakit yokta. Yaşlar huraydar, üzüğüne giyin bohan tip. Buna bol kemzülde indi, üzüm ukalab aldım. Şul ukan tapmayım. Neyde, bala atayga barkayım magazinde ukayata getirip, üzüm otolap tegi bala aldım. Bol Muysa burungu, bol belekeyel ol işi zorlar bula tuğayna. Bol belekeyine mine. Bunu. Şunu keyip yürüge muhandardı. Bunu neyge seske koyup, gelinlerden altında şulay attağın hayn şaltıra veririne, hal taşaha, neyge berde banday bulmaha, kuvvetip humdakta koyarlar da bir elikki humdak tepede şabız. Burunga zor tankani, şunun ötüne belekeylerin mene neyse koyarlar.
Сулпа дип әйтелә безнеңчә. Ул сәсбауга менә шулай үзләре теге балалар да шуңа буена тәңкә тегәләр. Аны сәскә ишәләр, ул сәсбау булган. Тақия кыш кияргә инде түпәгә йылы. Сәсте сыгармай. Тәңкә тегеп куяһың менә матур итеп. Шунан моныһын үҙем эштәгән менә нәйдән Мәрйендән. Хәҙерге түгәтәйгә. Хәҙер түгәтәйҙәрҙе тегеү ауыр аны, ултырырға кәрәк. Аны түкмәстәгә ҡуйып, ояуһыҙ оҫталап түңәрәк йөрөп тегер кәрәк. Сикә ҡалпаҡ тиҙәр. Оны нәйҙән генә эштәйһең дә сепрәк ҡуйып, эсенә ҡатырҡа ҡуйып, еңел генә аны эштәүе. Шуан мында сәсеңдең үрмәһенең аҫтына тоҡон еп ҡуйып, эләктереп ҡуйһаң, шул йөрөй төшөп ҡалмай. Беҙҙә бик шәп оҫта бар ине Мәликә әбей. Борон бигерәк шул ҡайылған күлмәктәр күп булғанда инде. Элек бар һаяй бере шул булған. Яулығының бер ситса тапһа, бер төс мөгөшөндә ҡайып ябына туғайлар. Яңылыштан туғалсылар килеп сыҡҡағына ваҡтыяк алып ҡалалар. Менә уҡама, нәймә. Балаҡатай районы Билән ауылынан Тамбур халыҡ клубының ҡайыусылары тап Сания инәй Усманова кеүек оҫталарҙың аманат итеп тапшырған һөнәрен дауам итә. Байрам күрке генә түгел, бай, тарихлы һәм зауыҡлы хазина ул, башҡорттың милли кейеме.